Pini Nilitum Forum for Hills Autonomous State Movement Ahin Pen Nitum isi Karbi Anglong along non Sonni Bostu Rada tum kachini nang ya kenang sot aku taksi Nitum Forum for Hills Autonomous State Movement Ahin Pen Rada pana pachini pusi Pini labang so a press media bangke ke phabon lapen press media korti atomapan nagache tong nuno pot nalidom hana ke rupilo Pini Forum for Hills Autonomous State Movement a joint convener akai sir itu molong Jameson sip alang di dolo lapen nilimetanga GS lo lapen lasono taxi nitum ASDC Youth Front hin pen akai Lipson Crew lapen AGP Karbi Anglong District Committee Amaipu akai sir Daniel Timu lapen nilitum APHLC Rose Sarjan Office Secretary Central Committee akai Sir Singh Hanse press meet pini nilitum ke phanang kok alam ke lahenlo je nilitum Karbi Anglong District nilitum Long Detpan nilitum labang so district along nilitum komatmat akai a tribal adom si ladak recognize kelongma as a tribal to halabang so putha kapaklaria pansi phabon lo lapen isia bangke nilitum non present aporhood Karbi Anglong Autonomous Council pen initiative Ponsi border Anatu particularly Borjan MEC constituency are low along solar project aputha si nilitum pinimai phapondo aprangsi litum solar project aputha le litum chathan damlona elitum Forum for Hills Autonomous State Movement akachesong particularly ke thidunga bangke lahenlo je article 244A lapen lanchot kali Forum for Hills Autonomous State Movement akachesong bangke akemanga bangke illegal influx illegal encroachment illegal settlers lapen border protections hala henlo nasinon nilitum parnisi het nilitum affected families solar project along Borjan nilitum pu ASDC Youth Front lapen nilitum APHLC pen nilitum ada long kathar hawar along nilitum kami humri damlo ground reality kachini ji apak lapen haladang nilitum ka humri dam pen kelong nam ke lahenlo je chethanam lo bolotang ke nilitum karbitum isi chelang nam lo pote ning chiduk meme emek rijang group anpin si abirta se nilitum kelong da je halada non la solar ke ponji along le along alam Nasihala daga bangke nilitum thekdam long lo gangbura atum pen nilitum hanang pachini dono local gangbura atum pen je hadake most of the land longle penangana bangke komanege unrecognized tribal naga unrecognized Karbi Anglong tribal hala tum sita setame Karbi Anglong long ke recognize ne as a ST lase Nagaland ke alang dum pan recognize ta haipo balong aprek Arunachal recognize ta haipo bontame tribal recognitions 1950 hala so ordara long penke alang dum ke recognize ne hala to pan se unrecognized ato man si penana Karbi ato man ke long lech your app person si ada ga agreement na paper penching lo kado ko wen tag dam long lo to si ke tag long pen mamata me ining duk lo laso pen jok si ne tom si tame laso pu tha bang ke ra phan ahok pen pachini nangji pu ban si pini nang le tom phan pha pon do Karbi Anglong Autonomous Council pen labang so airia dim laso along le ako kachepalong tuji apha lapen tribal protections ke do tuji apha adu yahoi kacharai kom thu pameji apha lapen council revenue ke long ji apha lapen de dak sakuri warsai kapat doji apha o kamatha pensi labang so asular a project abang ke labang so ahawaradim jong ponlo lapen council atum labang so ke jong un aja kong bangke council atum doko athe article
244 alada administrations aja kong itum pan epilo lapen paragraph 6 schedule paragraph 31A 31B ben chenglok G along hadak tok dak lo je lake council atum lo bangso along le rat I interest apan ke alang itu aja project ame claim mun hadak jakong nang piat lo lasi labang so ajak kong ateng pensi 6 schedule lapen constitutions of India ajak kong ateng pensi council atong labang so solar project hadak bidam lo lapen litum teglong lo alang litum council pen government pen ki bidam monohut dak penangana political party atum lapusan si dak teglong lo je oppose dum lapen hadak wrong arat affected families atum ba ka welcome lapen akaprek atum bangke ka oppose dum lasi dak nilitum forum mahin pen ki pudun kang tunga bangke lalo je project bangke jongsi 2013 land halabang so compensation act ateng ben jongsi affected families atom phan lang kon lo pi pon lo lapen land grabbings lapen land exploitations transparency lahai ka dok ko yong si maintain pon lo polotang te la bangke meong chotlo lapen council APDC la tumpen polo APDC la tumpenon akapreka company penon nilitum ki pudun kang tonga bangke lahen lo je Maker Hills transfer of land act lapen shik sidul arona teng pensi alang litum pan agreement chetok monang ji lapen labang so white paper bangke rat theng no paklang nang ji pusi edom karbiang long autonomous council atung pan nilitum forum in penke tuning repon lo lapen government ban sila bangso abostu ke dengpon lo pot mepik lo bon tame dak nidum theklong lo solar project apu tha kaupos nidum hala kaupos atu mapan nidum alang lidum phana pachini kang tung abang ke lahen lo je alang lidum sita me hala da ke theklong lo je maximum along leke komane unrecognized naga atum hansi chuyor lap lo komane marvari but behari ba miya atom han kachuyor la pasang si theklong lo apot si lajong si bikok lo pulatang te protection long pamepo ek number la si alang litom phan nitom ki pukang tung ke lalo je particularly ke non ke APSLC GI kathar atum ba nitom theklong lo par ni si ta me alang litom hada bang ke solar project ala Asian Development Bank pen ke tabang so finance abang ke withdraw lo pu pen alang to me ka che hok pu si ala da isia meeting ki bidam ji pu si alang litom bang bor ilo bon tamen ni litum alang litum han ki pukang tunga bangke je ka oppose bang kali art solar project ka oppose mane 6 schedule si kapa phuklo ate 6 schedule aja kompensi lamang so solar project ke kibilo 6 schedule aja kong penjong si la so solar project bilo pulatang de 6 schedule si dake aja kong teju po ate dak council along revenue nang lepo apen council job creation si tame claim un po lapen Article 244A kapachun ji aphan sita me dak isi aja ko nang leun po say for example non nilito chesong kon bomlo etom article 244A long nang ji pusita me asi kedam tang etom aphan first week Assam government pen nang chingki po pulo monta me un edit si lasi ako 17 na pisin etom han nang chingki po pusalang itum pulo lasi hala bangso along sita me netom phan ang arjuda hai je nang tum phan jong si Article 244A India Constitutions arona teng pen emprek nang pilo polo tang nang tum kachesolai un a source ke kona pen lokalong po de lagay nang arju veki kali madi nang tum a source kona pen lokalong po the nang tum a source ya ta government ba sang dom phan pan nang pichot nang tum aja pong ave pusi nang puta hai kasi non lada itum kachini do na teng polo tang te la solar project bikok polo tang te at least 60% pune revenue bangke council si long po jeneba 1000 long ke 600 ke council si revenue long po la pendak security ali tum long do nala polotang de take itum ka chesulai un methang ka chesulai un aja kong ke long ji aphansi la ke kam ke claim pon lo lasi la methang ka chesulai un aja kong kapa vid de ji aphansi nona bangke la bangke oppose un thurong lo la sonyong si litum karbiang long dambom pulotang te 60 aja kong ka chichini ne pulotang te komantu kai lo litu methang ka chesolai un poka si methang yong si chesolai unang ji pulotang te
ilitum ke revenue ka pa generate apa ilitum cepak lang ning do nang ji asila isi abang ke ilitum thedung a source lo lata revenue ka chapolong ji apa lapen ilitum empre ka puthak sitame ilitum sitame aku answer se tarbiang long ke nitum jo ladak benda itum pana percent itum revenue long lason ben sitame itum la pana revenue long aposin itum ke pana tangka ben sitame itum council ke itum ke ba autonomous state itum jo solai un pesame itum tau isi presentation pipon thulong ji bondame lagi constitutionally si la bangke ka oppose lo la si la bangke nitum forumen bedame ka oppose atum hala bangke condemn lo la ke non ka oppose atum yong si oppose bom la pen pachok chidet pulutang te hada ka bangke non la longle ka chior tang atum bangke hada ka bangke bang nang chi en tu po hala ke nam atum bang longle nang chi en tu po la pen hala tu bangke da ka bangke ke damtang APSLC jaga thar ta meaning yelo inuna naga pulo naga karbilen buli nokobo tribal land buli ko posi kaning jedo lasi laso puthak le non itum dam thuna tribal land ke tribal land lo elitum da bon tame komara tribal land lo lagai di komara tribal land lo lagai da ke karbi a tribal land la pen hala tribal recognitions 1950 hala da ke tok do komat mat a tribe atum si aja tia tum si lada recognize ma hala dak ketok do PDF dak nili long do nangji pulotang de nili tum nang PG la se jong si solar project bibedan lo pulotang de hala tum bangke bang long lech en dat po an ke la bangke pejo pen lo pulotang de bangke la ke Nagaland si pinchong dat po ate maximum ga pu ga unrecognized naga tribe atum se da ke kinam pulotang de la ke alang tuma bangke karbi phale ka protect ali bon tame naga fansi longle nang che enun pusi alang litum bangke invite rong lo la bangke alang litum bangke longle naga tum nang tum kena pot nang tum nang che enun po tangte 60 dul aron along ke pudak lo alang litum bang pulo 60 dul aja kong pathei nang ji polang litum ga slogan ang se set lo polo tangte non 60 dul man siket teng lo aku 60 dul aja kong masih aku kapa bob tuji po kasila so putha bangke ni litum alang litum phan condemn lo alang litum la pugali la oppose atum phak ana bangke nilitum condemn lo kasi nitum molong soyong joint convener alang lita dupot alang lita ko rarpan petan tuna anotina pan bang putin pen jasmet radatum lapan hada kedotum lapan ilitum social organization atum same laso sensitive pig ai sure bangke anotina bang putin same kelang dun pen haladak itum ke ek tuna bangke akenan sot po bang se itum mathadam lo lasi pini laso press conference same nang tum ran chopa alam thege po hello mohedong iltum secretary pen former secretary pen itum pathan pon clear lo halada jasmet labang solar project kepadologi po ladak autonomous council made 6 schedule aja kompet alang tum ladak industry thetan industry si hadak kepangni jipu aputhak alampen penangana somatum hadak binang ni bilongli palam bangke la bangke niltum forum hin pa abangke kroidun thekelo athe eltum 60 bangtan ponai prote itum autonomous council handlo aja kongke theneke lapan alang tum any planning mesena planning ke pona long abangke iltum ka opposuna bangke chokti daji memedaji athe alang tum same autonomous council made itum a district kosonsi revenue ansusi ke pe ongpon thekjima lapen ituma district ansusi kosonsi job employment amokha kipi thekjima lapen kitu kela arara tumphan kosonsi alang tum same sakuri bakuri pen senglok lapen economic ahin pen senglok kandoka we kipi pon thekjima pu autonomous council atum dr tuliram longhang alang li pen senglok alang li timatum kabor ialong ini tum langdun prong chora bangai choga deji la penang tu we claim aling chok che heno pugi pudun bangai chok che deji atepima nora bangke itun theklong lo halada la bangso solar project pedoji pondima bangke jasmet itun ka theklong hote bangke mohed itun ma secretary kethan pon jira song taksi halada illegal encroacher do piglo illegal immigrants ada do piglo ate ada tum theklong lo lada 18,000 bighas along li along netu kelang dam pen kachini pona teng pulote hada karbi population bangke hada kompik hangjang
Don Parini na dojima bema. Sedala kanto ko be along le tum ka chini pa theklong teng bangke hadak naga tum sidolo patu meher sabe tum theklong lo. TR Jilian apranga chief minister Nagaland chief minister alang li loksi 3,500 bighas hadak alang li long le NC hadak rubber plantation claim lo lake totally illegal totally labangke chok che pose liltum jongnam lason taksi itum chinilo lelan penangan naga sa tum hadak long le ki enpen hajar bighas along le ki enpen hadak angtum rubber plantation ne claim tum theklong lo hala tum along adide Radha Autonomous Council pen thangna document sabe ota ave antum along le hadak kena dim long le ave apota ave lason taksi haladak itum langdam pamelo polote haladak naga tu bihari tu marori tu nepali tu jitu niki itum 6 schedule 1950 aningan ke frame ahot hadak itum jitu dak indigenous made dak itum ke dolongji pu akai itum hadak itum thekdam longle apen hadak ave aposi lason so rakai itum longsi hadak alongle iltum alongle dan cerai pidet pulse lake iltum phan ga kelos tepikan janglo lasi niltum theklong lo hadak long solar project jongsi hadak bangi damlo pulote hadak bidamlo bote la daisi mesen industry lo la Autonomous Council pada revenue hadak itum longpo itum chilo la pen hadak kedo kar bietum dona rong same dak lo mathar pen senglo hadak pedang arong do men diso la pen kapre preng arong do lalmati pe nelong same halaso haiwadi mangke non towar same tumawe me same hadak awe la pen hadak song saksi lang mesen ki juna lang sawe seda solar project yong si dolo bote mesena towar tu hadak longpo electricity longpo la pen hadak song saksi muniatum ki jun alang sampai dak mesin alang tum longpo la solar project yong sadak dolo polote la senil tu mahin pen ke kayo posi kale nil tu mahin pen ke mesen lo posi pudam lo la pen welcome lo Autonomous Council la hin pen jitu adak solar project biji po bangke nil hin pen welcome lo bon sabe itum theklong lo ajha ka song atum ke oppose jasabe jaiga tha atum hadak ke oppose abangke lage chok chepin lo la pen lage alang tum claim dan je polo alang tum hadak ke oppose mane hadak development aphansi nangme pujalang suki budam lo lapan hadak arong kisung apot pisung bom lo na hadak kiduk apo aral tum piduk bom lo nang po hisab ason se ang tuma tharong hadak aral tum han kiduk isung men pejok tangji la pusona bangang tum matharam de pusai tum jong dam itu la se kathar sang ho tum hadak ke oppose amare hadak alang tum la so pro nang ne pudam bangke chok se posi tum hadak pudam itu lapen isi phere me alam itum theklong lo je haladak non labang so area long jasibet naga dum sedak onglo sema ta hai angami ta hai lotha ta hai sada hadak penangan naga dum hadak alang tum dak longli enlo lapen hadak greater nagalim walam long ta ditum ke theklong ateng pulte hala so area lo bangke greater nagalim long acherso ke cover pon ason tum theklong lo lasi labangke ditum proyune hala bangso area long habang so dim long nagalim alang tum jitu dream plan alang tum mang kheman bage claim modi la bangso bange greater nagalim parlo pondia chi bola bangso nagaland atum naga tum ba tha pona ba along bangke ni tum chidon thekhe la pen naga tum bangke halada itum longle macher surat sira dak piteke pu bangsi nil tum forama hin peta itum hadak tum lamingtung apen pudamingtung lasi nil tum bangke 6 schedule kosong se pangtang ponang jiba 6 rule kosong se jauh tip tek jiba 1950 aningan hotpen autonomous itu keparjab la mokso 6 schedule ke phukre danji bobede danji ada kong pawe veda danji pedover danji lepas anso se pangtang ponang pobangsi dia tu mahin pet itu dah sebe bangke budak mintum dah sepini la bang solam be se itu dak anal tumpan chopalo chuhanglo la bang solam bang nang pon pipe menanji lapan pon pipe melo polote ratum same chini po ratum same isi inside hek pupu bangsi ditum hin pen pudam jum dasi pini lapon bangsil pucholo bagi khinala bangke no head joint to secretary details ben pudam elo aposi dili hin ben bangke puthot ki puthuye bangke abelo tolo alang puthilo madalama lasi Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen netum
to the governor and the government of Assam upon Kachuningri abangke lahen lo. We request the governor and the government of Assam to support Karbi Anglong Autonomous Council Constitutional Authority, and we also request to take legal action against those opposing sixth schedule development projects. The greatest request to the government of Assam from Forum for Hills Autonomous State Movement is that immediate implementations of Article 244A to further protect Karbi lands and ensure stronger state level governance. Lahelo nitum Forum for Hills Autonomous State Movement pen Assam a governor lapen Assam a government of Kachuning Ripon latum illegal mane sixth schedule development projects aput ha oppose adom pan legal action enangji lapen government of Assam hin pen KAC juntu sixth schedule aja kong lapen constitutional aja kong upon support nangji lahelo nitum ka demand government of ya dom han ka chopa alam thei puthak mo nilitun forum long a general secretary tisu sang samini yelo lapen convener samini yelo ang nitum kani pon alam thei puthak ta ahok lo asi jasmet pet nilitun kani dam jibu bangke padingu yelo lapen ke jasmet pet nilitun kachini dam ke thekdam lo teng pote jasmet pet solar project lo malum kachang jo babang so puthak bangsi nilitun jasmet pet alam pale yang tung rara phans tami jasmet pet nili tum kachini dam ke thegram long ateng ground zero long dam ateng o dang te ha da thegam long bangke jasmet pet abangke la ilitum solar project ki bit bangta hinune ma pasi nili tum bang mathada hada ground zero long a report ateng plo tante athe hola dak ilitum thegam long bangke ilitum longle ahin chi protect ji polo dangte lapu ilam sai se lapen ke ilitum yakong benaguni ilitum bidi penangji kopi pen ma bodangte ilitum pinison baga project ke hola dak deng bek nangji adhe non dak Nagaland border chokoli Meghalaya border ta lapusam ka chirui sai ba ka juduni plengone adhe non ta solar project ke isi longle ka protect ji permanent pen sila dak ilitum thekdam longlo adhe khuti pen ilitum chutolengri lapen ke balian lapen ke ilitum 7 mile la suan la forlen shooting sinang bilo pro dante ilitum Nagaland pen ang tan pen ke bang dak 6 sidul along read alo nak chiyok ne dejfansi la bang so bange mesenu bangsi mathaji ilitum thengalong ge nona bangke ilitum jongsi la bang so solar project jongsi la dak ilitum bibede ma kopinia project semi dapi bede pro dante nonta hidipi de lainang le kailun Nagaland pen ke bang anaga dum dak na kilu bloksi lasi nili pudai bangke ang tan penanga cirai abangke labang chok chilo lasi ko pine kaching tournament pen pine son bagi tum claim na po asuna taxi Meghalaya border da lamu si claim na po nili the ke pachini am gan tuma bangke la pohelo jasmet pet ladak along le ahem phuwek atum bangsi convention da chilong nangji lapen ang tan akar bi punon ang tan amuni tum same ladak jasmet pet len along li ave pin along si amen ka thabnu o bangke chokche u bangsi ni jasmet pet pachini kan tu kali pulo dane mo ki bang iprange wai bangke litum imithang ta sungdechi athela tum bangke along li chipa doi de lopotang alang li tum do thai velo aposi li tum kadu kave sankura ras tami dak long li ave pin ha pipho kai ben along li ave pin tum bangke dak chiyo konang ne ubang sini li chuning riji apene government banta ne li si ke chuning ri kan tumange government na tumangta 2018 land compensation asot teng masi pinangji nili pudai bo bangke athe ladak ili tum mabang compensation pinang mang transparency donangji transparency la penke resettlement pinangji la so teng masi RFCT LARR la so ek teng masi itu mang compensation da government phansi kachuniri kang tu asoting masi pinai affected family phan bangge kali pulo dangte ile tu alangli tuhan jongsi non solar project ki biji amen pen effect der lo pulo dangte alangli tum kuna lo gedo poke alangli tuhan kido kithak adim ta kaprek adim thik pinangji alangli tuhan kali pulo dangte alangli tuhan jongsi dak
solar project iman affection dia lo tang datum alang do thai velo asi solar project kibi bangke li tumake khaino karilo la bangke border isi safety bhanlo lapen hola affected family bandai tum lang pame nangji lapen angtan pen akar bitum ladak ha phupia kai din pen along lebe pin mandak amen chiok ne dan nai nilihin pen jasme pet kachunuri kang tung laso bangke nilitum jasme pet Karbilong tun mas konsil la penke mondor SK la tumhan revenue salkul office tuman ka tuman pachini pamesi la bangso bange patal di pamesi la bange chorok tok dunangji bangsi nilihin pen sodak pen chunuri ponlo kali pulo ne tunge border mangele tunge ini tumake muda border bange cherai komi pulan velo jasme pet nogo same jasme pet golaghat border same lajo Meghalaya board samai inter state inter district ta cerai komji pote ili tum lahai pangsi ili tum claim ponang po athe ili tum lahai ki claim bangai mesen lo kali pulo dange Chennai Bangalore Andhra Pradesh lahai tum ki dam hajar suri mani si tum Karbi Anglong pet kachongdar dam ki omunak lo ili tum jongsi ladak itum companies mesen companies dolo pulo dante ili tum ladso companies long ili tum ang tandam joklo pola daksi litum kaduk kabe boreng wat sai long no pola daksi chuklem chudam daksi itum joy kepo non manga dake companies thetan mesen abade yone si litum Chennai Bangalore Andhra Pradesh tame tum damna kolo kijang tame aphai tame ilitum chimit me pole na kubi pon ma pola dange litum chongda da thai jet polo lahlo jasme pe ni pachini ka tungo mange lasi prabjin pen ilitum sona companies tame tum borjar long si bidangje Jismiat peda bangke lahelo li tung chuni ni kang tung bangke lalu polo tang tung mesen po kwang jiar ni phanta lalu li tung kadu weta lasi ningji binai lasi mesen pen combination pina along lehem puvek nomha lan velo ni lilam the jingang tung situ lang dek